Terekest ulmikud, ulmikute sõbrad, ulmesõbrad, ulmesõprade sõbrad, hälvikud, muud loomad, marslased ja nõnda edasi. Ma siin olen taas Marsi äratamise mängu mängimas ja ütleksin, et me oleme üsna lõppmängu lähedal, millega ma loomulikult viivitan ja munen igal võimalikul juhul, sellepärast, et mulle meedib nii. Aga kõige selle käigus on mul õnnestunud jõuda siiski üsna kaugele. Ära nüüd, kas sa saad? Nii, tubli, teeme veel. Kordame sooritust. Hops, ära nüüd selle otsa jookse. Issand jumal, kus sa kadusid? No halloo, mis palli mäng see nüüd käib siin? Häbematus, ma räägin. Hops. Ma aiman, milles asi on. Jah, okei, okay, jah, tasku on täis, okei. Okay. Nii, ei, siis ma ei kurjusta. Küll aga... Ma ütleksin, et mul on puudu. Okei, okay, mis siin sünnib? Miks? Miks pääses see... Miks see praegu siit lahti pääses? Mul oleks tegelikult hea meel, kui need seda sorti seemned siin liiga ei ringleks. Aga teie poisid kosuge. No. Põts! Oi. Aha, nii, nüüd on siin need põied ka tööl. Oi, upsi teisi. Need põied on ka tööle hakanud. Nii, tähendab, ei tule siia. Ma vaatan, kas need... kas ta me praegu nii sama? Okei, nad kasvavad siin. Siis mul on jällegi väga kuri kavatsus. Nad siit niimoodi nendega siin halvasti ümber käia, et neist jääb ainult kaks tükki alles. Sest muidu nad löövad kogu selle üle jäänud koopa tasakaalu paigast ära. Nii selleks siis me kuri tarvitame mahvatavaid seemneid. Ja ühe nendest... Oi, tegelikult ma oleks ühe tahtnud alles jätta, okei. Ma jätaksin niimoodi, et... okei, siin on üks veel. Et see teha tegelikult pruugiks võiks siin nagu mitte olla, ma arvan. Okei, kas ma olen siin nüüd kinni või? Ei. Et tegelikult... Ja juba lähebki lappama. Et ma tahaks siia teha siukse nagu loodusliku mingi kontrolli. Nii. Sina istu seal. Mul kogu aeg on segamini, kumba pidi mul see hiir on antud. Nii, üks las olla. Aga teisele paneme asemele siia kohe selle. Ja siis lähen korjan. Nii, teie siin jätkake. Opa! No kuule! Ei noh! Nii, teeme koostööd. Hops, tubli! Hops. Kas sa saad? Hops. Anna siia. Hops. Nii, okei. Okay. Sellest peab piisama praegu.
vat, ja mis ma tahtsin teha, oli siis see, et ma panen siia. No ja juba ta jõudis, eks ole. Midagi muud. Ma tahan panna niimoodi, et siin tekiks neile mingi sõlka nagu loomulik lõks. Okei, aga siis teeme niimoodi, et sinu ma surman ära. Ärge öelge, et mul said nüüd need lahvatajad otsa. Juba. Ärge nüüd siis, teate, tähendab kõtt. Kas sa saad? Nii, midagi üks... Aha, see oli ravimine. Jällegi! Come on, teil on süsteem! Olge siis nagu ilusasti või? Väh! Sinne mu kolm pulka. Ei, sa ei tule siia. Ei. Sööge ära ta või midagi. Nii, mis meil siin toimub vahepeal? Või mul on suurepärane mõte, aga sellega ma vist rikun selle. Nii. Tasa. Ei, sa ei lähe sinna. Kassas saad. Ei. Okei, siis ma panen kiusu pärast, panen siia vaat selle. Niimoodi ja siis... Paneme, kui ma panen selle siia... Kas nad siis nagu nullivad 11 ära või? Vaatame. Hops. Okei. See nullis küll nüüd ära. Ehk siis kogu aeg tasub mõni see kollane hoida käepärast tegelikult. Aga siis sellisel juhul ma nulliksin selle siit ka juba ära, kui siin juba nullimiseks läks. Sina ei tule siia. Nii, lenda ära. Kõtt. Ma nüüd võtaksin, tähendab, salla... Vilja, noh. Anna, noh. Jõu. Kuule, noh. Okei, teeme väikese kõrvale põike jällegi. Karjume siit. Jõu! Veel. Ei tegelikult mul on nüüd ühte vaja ju. Praegu ma ei tahagi rohkem. Kus ma olin? Siin või siin? Ei, ma olin siin. Lähme siia. No,
No halloo, mul alles oli kahe peal see ja nüüd on juba, või tähendab alles oli kolme peal, nüüd on juba kaks. Ja tule siia, ops, tubli. Ja. Joink. Laskud peavad täis olema, see on nagu kogu moraal. Nii, mis meil veel on? Mida mul seal ei ole? Kolm... Päätist ei ole, okei. Nii, väikene paus siia. Nõnda, nüüd on taskud sõnnikud täis. Võime jätkata. Kus ma siin nüüd olingi omadega? Huvitav, kui ma panen siia plahvataja, kas siis see nagu on väga halba? Kardetavasti küll. Liiga palju kaost paneme, panen persest hammustaja. Nii, vot, aga nüüd mul tuli meelde, miks mul seda väitis tegelikult tarvis oli. Vot. Ei, mitte. Kurat küll. Vale tasku. No. Ei, see oli ka vale tasku. Fuck. Ah. No okei, nüüd tuleb kõigepealt tuleb see tasku võtta. Jeebus. Ei! Kurat küll ja jälle ta tuleb sinna! No, küll on häda! Okei, lähme korjame endale mõned plahvatavad seemned jällegi. Joink! Oh, issakene, ma peaksin ennast ravima! Tubli, nii, kordame sooritust. Joink. Nii, sellest praegu piisab. Ja ei, sinu me korjame ära üldsegi. Kust sa tulid? Miks sa oled seal? Okei, ma saan aru, miks sa seal oled. Aga ma ei taha, et sa seal oled. Yes, okei, nii. Ja nüüd hakkame väetama, vaatame, kas me saame korraga kaks väetatud. Ei saanud. Opa! Nii. Huvitav, kui ma siit võtan nüüd selle ära. Noh, et kas talle tilgub nagu piisavalt hapet peale, et ta on siin ebastabiilne või?
Siia ma saan aru küll ei ole mõtet muud panna. Aga paneme siia selle hoopiski. Ja siis need korjaksid järjest ära. Juba ta tuli sinna tagasi. No küll on nööka. See tähendab seda, et mul oleks vaja kihku kähku. Natukene jälle plahvatavaid asju. Issakene ja tervis on korrast ära. Ops! Joo! Ei. No ja rohkem me siit praegu korraga ei saa ka. Lähme vaatame, mis nad seal teevad. Rahu, nii ja nüüd. Ei. Fuck off. Okei, mul tuleb... Ma vist mõistan, mul tuleb kõigepealt see esimene siin maha suretada. Mul ei ole neid ka kuhugi panna praegu. Et siin on juba nagu üle küllasus. Kurad küll. Okei, siis teeme niimoodi lihtsalt, et... Paneme siia need sisse. Ja las nad siin konkureerivad oma vahel. Sest praegu kui ma panen... Upsi teisi. Oeh, küll on mikromana kiirimine raske. Nii, okei, aga siis tuleb minna parema plaaniga kohe ligi. Ühesõnaga, mis meil on... Meil on see, et mul on tarvis väetada hõljujat. Nii, vaatame. Jaa, see on hea. Nii, ja siis paneme siia. Mul on selline tunne, et nagu praegust... Ära nüüd siiberda! Ole paigal! Kas sa saad? Ole paigal! Kivi on ju pealt lame, nii. Mul on selline tunne, et praeguste plaanidega lähevad vähem vastuollu need aluselised. Et ma disainin pinnas ära. Tähendab, häkkin pinnas ära ja siis... Ja siis hakkan neid alles hävitama. Ja siis nad ikkagi konkureerivad siin piisavalt. Nii, kuidas meil nüüd selle...
hävitamisega on... Oota, mis tähendab, juba ta on ennast ära muutnud või? Aa, siin on neid ka, okei. Nii. Paneme siia kohe midagi muud. Ei, mitte selle. Nii, rahu. Et nemad siin tekitaksid sellele ka natukene sellest närvikõdi ja... Ja. Okei, mis siin juhtunud on? Tule siia, joink. Sina, söö. Nii, nüüd ma korjan siit ära. Et see, mida ma praegu kõige rohkem tahaksin, on see, et siit nüüd need õisikud hakkaksid, või tähendab see hõljuv asi. Nii, ära tule siia. Joink. Ja tule siia. Ma tahan seda, et... Oh, no! Värdjas! Ei! Ei! Vale! Mitte see! Vale seeme. Ma tahtsin seda, et need hõljujad hakkaksid siin kasvama. Ja et see hõljuja läheks sinna kambritsega sisse ja nüüd ta värdjas. Ehk siis nüüd ta värdjas suretas mul selle viimase välja sealt. Et siit nagu allapoole saada on neid hulga raskem. Ja nii ta läheb perse küll. Nii, lenda sealt. Teist ei ole ka üldse abi. Miks te mul neid kuramuse kollaseid ära ei korja? Oot, kas praegu poiss võttis selle ära mul või? Okei, ma pean jälle pausi tegema, sellepärast ma tahan siin nagu sellist süstemaatilist... Noh, näed, võta see, ta on sul nina ees, issand jumal! Ma tahan siin nagu süstemaatiliselt ära muuta. Aga nad juba... Juba nad konverteerivad ennast ära ja juba nad paljunevad kiiremini, kui ma suudan vahetada. Okei, ja pidin pausi tegema. No nii, kohe vaatame, kaugel me siin olema. Ma olen vahepeal teinud seda, et ma korjan taskud neid kollaseid täis ja siis tühjendan tasku ära nii ruttu siia lilla tasemele enne kui juhtub õnnetus, nii sinule ka lilla asemele lillasid taskud täis. Mul on nagu... See on nagu väga nõme, et ta on mul... Nii.
No nii, okei, kas mul tõesti on nüüd õnnestunud kõik kollased siit ära suretada? See oleks maru hea. Sest neid on väga lihtne taastekitada. Ja, sina tegutse. Neid on hea taastekitada, kui sul on mõni taskus. Aga nagu ma nägin, siis see... Ta tasakaalu hoida, kui sul on... Oh, miks? Miks veepumbakene? Miks sa tegid mulle praegu niimoodi, jah? Jah, et seda tasakaalu hoida on väga raske, siis kui sul on korraga väikses ruumis need erinevad. Oih, okei. No ma arvan, et ma lepin sellega, et mul siin seda plahvatjat ei ole enam. Paneme siis siia hoopiski... Hoopiski väetist. Et üsnaga jah, siin kõik see kastmine ja väetamine, mis ma enne tegin, see oli nagu suht tühi töö sellepärast, et... Sellepärast, et siin need kollased seemendajad käisid kõik üle ja siis oligi persas. Nii, teie nüüd hõljute sinna poole. Tähendab sinna poole, jah. Nii, põrgatame. Ma olen enne nii kõvasti vaeva, et nad siia kasvama saada ja siis tuli see fucking kollane. Aga ühesõnaga, mis ma tegin, oli see, et ma korjasin taskud neid kollaseid eoseid täis ja siis lihtsalt läksin kiirrennakuga sinna selles koopasse, kust õue saab. Ja seal viskasin nad välja. Sest muidu on see, et sa ei saa juurde korjata, kui sul tasku täis on. Ei! Kuule sina! Sa ei... Jobu! Et nüüd ongi see, et seda lillat tuleb tegelikult ka nagu üle aru. Vaatame. On mul ka 5 tükki. Okei, ma näitan, mis ma tegin. Ütlesin, et ma tulin siia. Nii. Ja ma loobin sinne, et sinised või lillad siis ka taskust välja. Oi. Ja ma tean, et siin on alati mingi varu olemas. Siis tegelikult ma ei pealt see põdema. Jah, aga nüüd siis tegelikult mul võiks olla plahvatavaid asju ka. Lähme käime siin ka. Ja ma ei eksita teid. Korjake nagu, halloo. Oih. Upsi teisi, aga siin ei kasva ju neid. Mäleta enam, kuhu ma panin nad. Hiirum. Okei, siin on kindlasti. See on see häda, et kui oled juba küllalt paljudes koopastes käinud, siis nagu see... Spetsiifika läheb kaotsi, et aga sa ei mäleta enam, kus sa täpselt kui palju mida oled pannud. Ja siis nad ju muutuvad ka. Juink. No jah, sinul sai nüüd otsa. Kas ma siia olen veel huvitav pannud? Okei, ärme näeme liialt vaeva praegu. Hästi rahulikult. Nii, ja nüüd siin... Ops! Ma tean küll, selles suures konnakäppadega aias on ka... Nii, sinu me võtame siit ära. Juba ta vahetas ära, okei. Nii, aga mis me teeme küll siin on nüüd see...
Nii, tule mulle taskusse. Ei, ma ei lase sul siia kasvama minna. Ops. Nii, hakkame välja suretama. Siin peaks midagi kasvama hoopis muud tegelikult. Kuhu me läheme? Läheme siia. Nii. Ja siin on kindlasti midagi plahvatavat. Ja ma tean veel, kus oli üks plahvataja. Mäletan, oli seal kristallkoopas ka. Et siis siin. Siin üleval. Mäletan. Ja seal ta ongi mul nii, kui ma nüüd saaksin... Kus? Väga ettevaatlikult. Joink. Ja juba tal sai see läbi. Ja ma muidugi ei mäleta, kus see koht oli. Põrand on laava, kas sa saad? Kus see koht oli, kui ma panin 3 tükki järjest kasvama? Kas see oli siin või? Ma ei tee ju vahet neil enam. Ai, siin... Siin ei olnud, aga läheme siis... Ai! Aga ma tean, kui läheme siis jälle siia tagasi. Äkki ta on puhanud vahepeal. Jaa, ta on puhanud vahepeal. Opa! Anna siia. Ja anna üks veel. Ops. Nii. Kas on 5 tükki? Ilusti, rahulikult, aeglaselt 4. Siis me võtame veel. Joink. Nii, väga tubli. Ja nüüd me läheme siia, hakkame jälle mööbeldama. Tegelikult enne. Ma tean küll, mis ma veel enne teen. Enne käime veel korraks siin ka. Ajame tasku tühjaks. Ei, ma ei taha neid. Nii, ja nüüd. Hops, nüüd läheme siia tagasi. Nii, siin on praegu rahu majas. Ma saan numbritega ka. Nii, number 4 on see. Nii, ja nüüd me siin võtame vahelt ära kõik teid. Nii, hoppa. Ei, sa ei lähe siin. Raisk. Nii, paneme siia selle kõige asemele. Ja juba sinna on tekinud. Issand jumal! Okei, nii. Siin on siis nüüd see, et... Nii, number 4 plahvatab. Kõigepealt ma korjan. Ühesõnaga paus tuleb nüüd. No nii. Jälle üks väike... raport, kuhu me nüüd oleme jõudnud siin selle agressiivsema terraformimisega. Rais, kus see siia sai? Oot, see ei ole hea. Kust need nüüd tulid? Mul siin oli juba päris mõnusasti paika seatud.
Oota, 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 kui kuskil kollane hõljub, see tähendab, et kuskil üks kasvab. Ma teen praegu siukest asja, et ma panen lihtsalt nagu kohahoidjana. Panen siia need tavalised, kõige tavalisemad need rohelised kasvama. Ma tegelikult, kui ma olen oma selle hävitustööga ühele poole saanud, siis mul on kavas neid tegelikult veel tuunida. Ja et nagu selles kontekstis nüüd see üksik sinine siin ei ole enam nii ohtlik. Sest ta on siin nagu selle ümberkaudse muu nagu flooraga on. Ei, mitte see. Ümberkaudse flooraga ta on nagu tasakaalus, et see ei ole enam probleem. Nii, aga nüüd on siis probleem see, et kust kohast see kollane ikkagi tuli. Nii, siit ta ju ometi ei tulnud. Siin on töömesilased teie... Aa, ikka tuli siit! Vahi kurja! Aha, kust ta siia sai? Ja miks on... Okei, paneme siia... Paneme siia hästi rahulikult mõned... Neli tükki... Ei! Neli tükki peab olema, et siis ta peaks... Rahulikult paneme... Nii, no nii... Opa! Oi, seda ma ei ole varem näinud, kuidas nad tulevad! Isver, susver! Oh! Nii, okei... Aa, siin on see teine sissepääs. Sa selle mõtlen rahule. Ma arvan, et kuni seal on see üks jors. Selle ma elan üle. Nii, ära nüüd, ära tule mulle kallale. Ma ei ole agressi... Jou! Ma ei ole su pesaski enam. Mis sa nüüd jahurad? Nii, ja nüüd, kui siit on nagu rahulikuks läinud asi või rahulikumaks. Okei. Okay. Siis tegelikult ma saan siin hakata nüüd edasi kujundama. Et nüüd saab hakata tegelikult siin kujundama siia sinna ka happelisi taimi või tähendab happelise pinnase taimi. Võtta, poisid tee peaks te sööma. Oi, ma klikkisin mängualalt välja. Nii, okei, siin on nagu ütleks, et seniks kuniks täitsa okei. Teie siin jah põrgatage, see on ka okei. Ja nüüd enne kui ma selle osa ära lõpetan, ma tahaks teha siin veel siukse veel eriti edasi jõudnud sellise nagu värgi, et nüüd ma hakkan neid aluselise pinnase taimi ka maha võtma. Lootuses siis saada tegelikult mul on üks mõte. Ei, seda ma ei tahtnud. Kas sa saad? Ei, ära praegu roni sinna. Rahu. Et tegelikult ma kõik tahan panna ühe plahvataja ka. Jälle, kurat! Tüüp! Ei! Perse küll, okei. Kus ma millal ma siin viimati käisin?
Ärge öelge, et ma kaotasin kõik oma selle progressi siin. Nii, kas mul on... Okei, siin on kohasoojendajad olemas. Kas ma siia panin? Aha, nii, vat, teid ma võtan siit ära. Ja siis vaatame veel kord, kuidas pungub. Kuidas pungub teras. Oh my god! Ja nii nad sünnivadki. Aa, happi. Okei, kuhu ma tahan panna plahvataja? See on muidugi maru hea koht, aga ei, rahu. Mulle tundub ikkagi optimaalne siin põhjas see auk, sellepärast, et ai, aga siin on väetatud pinnas, seda ma ei raatsi enam ära rikkuda. Aga seal, oi. Mulle muidugi väga meeldib, kuidas poisid istuvad siin selle rau otsas. Nii, teeme siis siia sellise avantüüri ikkagi, et teeme siia siiski lapikese aluselist, tähendab happelist pinnast. Issand, mis ta nüüd tegi? Nii, ja siit me hakkame korjama endale pallikesi. Aga seda, mis me nende pallikestega edasi teeme, seda näeb juba järgmises osas. Aga nüüd kõik ravima, et õigustada usaldust. Nii, aga siis näeme järgmine kord. Aitäh vaatamast, näeme jälle. Tšau!